Liam Kelly, Ben Ben Donnelly, sin an líne lánchúil. As Droim Samhraidh, Ráth Tó agus Cill Bhríde. Líne leathchúil ansin, Seán O'Donoghue, Oisín Kelly atá ag imirt go mionúir na Mí don dara bliain as a chéile. Agus ansin fear a bhíonns ag imirt iomáint chomh maith le cúrsaí peile go Chontae na Mí, sin é Ciarán Caulfield agus sin é sin iad na cúlaithe atá ag Contae na Mí. Lár na páirce, tá Seán O'Manuel as Naomh Pádraig agus Conor Gray as Dún Seachlainn. Agus an bheirt sin, Dún Seachnainn, gabh mo leithscéal, agus an bheirt sin i lár na páirce. Ansin sna tosaithe, John McDonagh, tá col ceathar leis sa foireann chomh maith, Ruairí Kinsella ar an daichead slat agus Mark Coffey, nach raibh ag imirt in aghaidh Bhaile Átha Cliath, a bhí gortaithe, atá tagtha ar ais, seisean ag imirt i ngeansaí uimhir 12. Ansin sa líne lántosach, tá Alan Boden, Eoin Frayne, captaen na foirne, ansin mar lántosach agus uimhir 15, Aaron Murphy, an triúr acu sin thar a bheith dainséarach do chontae na Mí. Sin é foireann na Mí mar sin agus iad ag súil le tús maith a chur leis an gcraobh Electric Ireland Mionúr anseo sa mbaile san Uaimh agus iad ag tabhairt aghaidh ar Chontae na hIarmhí. Contae na hIarmhí ansin, dar ndóigh, an foireann eile agus Contae na hIarmhí sa gcúl acu siúd tá Jamie Mulkerrins, líne lánchúil ansin, Daniel Scahill, Tom Cloonan agus Sam Smith. Sin an triúr, uimhir 2, uimhir 3 agus uimhir 4. Ag uimhir 5 ansin tá Podge Quinn, uimhir 6 Tom Kelleher agus uimhir 7 Jake Costello agus sin iad na cúlaithe atá ag Contae na hIarmhí. Lár na páirce Tá Toby Conteh agus ag uimhir 9 tá Dylan Murtagh. An bheirt acu sin, tá muid ag súil le taispeántas iontach ón bheirt sin i lár páirce. Ansin sna tosaithe, Seán Lynch, captaen na foirne, captaen na hIarmhí, ar an daichead slat, Senan Baker agus uimhir 12, Warwick Kirby. Sna tosaithe ansin, an líne lántosach, tá Brian Cooney ag uimhir 13, uimhir 14, Mikey Moffitt agus uimhir 15 tá Danny McCartan. Sé réiteoir an lae inniu ná Chris O'Dwyer ó Chontae Uíbh Fhailí. An dá fhoireann a dhul isteach ag caint leo chéile anois don chúpla soicind deireanach. Beidh muid ag súil anois le Amhrán na bhFiann anseo. Tá an lá go hálainn, feiceann sibh, ach tá an scáth sin ag teacht isteach ón áit atá an seastán anseo san Uaimh agus roinnt de na tuismitheoirí dar ndóigh scaoilte isteach anseo den chéad uair agus nach iontach an radharc leis na daoine a fheiceáil ach beidh siad ag súil le taispeántaisí maith ón dá fhoireann, an dá fhoireann cleachtach ar a chéile siar sna blianta ag imirt dar ndóigh agus, bhuel, beidh siad ag súil le cluiche maith anseo idir na sean-naimhde, Contae na hIarmhí agus Contae na Mí. Muid ag fáil faoi réir go Amhrán na bhFiann anseo i bPáirc Tailteann agus an dá fhoireann anois ag tóigeáil spás ag feiceann sibh leath den pháirc faoi scáth na gréine agus an leath eile faoi scáth an tseastáin agus na lucht foirne agus lucht bainistíochta agus na fir ionaid ar fad ag fáil suíochán anseo san Uaimh agus bhuel muid ag súil le cluiche maith. Chris O'Dwyer as Uíbh Fhailí mar a deir mé an réiteoir agus beidh sé féin ag iarraidh tús maith a chur leis. Luath go maith maidin Sathairn ach tá na himreoirí agus mé ag caint leo roimh an chluiche thar a bheith thar a bheith sásta go bhfuil siad ag imirt agus níl aon dabht faoi gur cheap cuid acu nach mbeadh siad ag imirt anseo. Mar a fheiceann sibh tá muid ag fáil faoi réir anois agus le Amhrán na bhFiann a bhéas á chasadh anseo anseo san Uaimh. Aimsiú agus Contae na hIarmhí anois ag tabhairt leo, seilbh na peile anseo agus Contae na Mí ag troid leo, troid leo ag imeacht fós amach chomh fada le Rory Kinsella, Rory Kinsella, d'éirigh sé faoi na postaí, ní thiúrfaidh siar a roinnt Rory ar ais chomh fada arís agus siod an comhimirt deas anseo atá ag Contae na Mí. Níl aon deifir orthu ach botún déanta ansin ag ceann na tosaithe agus í faighte ar ais anseo ag Ciarán Caulfield, Ciarán Caulfield an réalt, an réalt iomána chomh fada, an réalt peile agus Contae na Mí sásta seilbh na peile a choinneáil. Tá sé ceathracha cúig slat amach ach tá Rory Kinsella ag stiúrú an pheil sin ar ais anseo agus, bhuel, tá siad ag bogadh thimpeall. Faighte anseo ag Conor Gray, Conor Gray fós ag imeacht leis, Conor Gray, lár na páirce, chomh fada le Seán O'Manuel, tús maith déanta ag leaids lár na páirce na Mí go dtí seo agus sé Mark Coffey anois atá ag tabhairt leis, Mark Coffey, taobh eile den pháirc, bhfuil siad in ann cúilín a aimsiú an taobh seo den pháirc. Siod é Seán O'Donoghue, Seán O'Donoghue, tabharfaidh sé pas láimhe trasna anseo, dúirt siad faoi chúilín, Isteach sa spás, Conor Gray, lár baill, dúirt Conor Gray faoi na postaí, tabharfaidh sé ceann isteach chomh fada le John McDonagh, John McDonagh, dúirt sé féin faoi na postaí, ní thiúrfaidh agus, bhuel, tá siad fós ag imeacht leo ach tá seilbh na peile fós acu agus tá, tá siad. Fanacht leis an seans is fearr agus í faighte anseo ag Aaron Murphy, fear an chúil, isteach sa spás ansin ag Alan Boden. Alan Boden, deir sé sin faoi na postaí, tabharfaidh, cinnte, bhfuil sé cruinn, tá sé cruinn agus déanta go deas ag Alan Boden an t-am sin do chontae na Mí agus, bhuel, sin 1-3 anois ag clár an scóir agus Alan Boden, cúilín deas aige agus, bhuel, bhí siad théis seilbh na peile a choinneáil ansin feadh tréimhse an-fhada ar fad agus, bhuel, sin b'fhéidir córas deas atá ag contae na Mí agus 1-3 atá ag contae na Mí anois, 0-1 ag contae na hIarmhí. Cic amach tógtha anseo, ceann mór millteach Jamie Mulkerrins. Jamie Mulkerrins amach go lár na páirce. Déanta go deas ansin ag fear 40 slat agus riail na buntáiste faighte ag Toby Conte ag iarraidh piocadh suas ach bhí an feall déanta ag Senan Baker, an t-aon fhear atá théis cúilín a aimsiú do chontae na hIarmhí go dtí seo sa gcluiche. Agus an réiteoir, bhuel, an réiteoir Chris O'Dwyer feiceáil rud eicínt istigh anseo agus bhuel, beidh cic saor ann. Ceapaim go raibh an geansaí tarraingthe ansin ar thosach na hIarmhí agus cic saor éasca go maith, sin an chéad cheann atá feicthe againn taobh istigh den líne ceathracha 5 dháiríre anseo do chontae na hIarmhí. Agus beidh deis anseo ag Contae na hIarmhí cúilín a aimsiú agus níl aon dabht faoi go bhfuil Contae na Mí théis socrú isteach níos fearr ann ach is é Contae na hIarmhí anois atá b'fhéidir seans acu anseo cúilín a aimsiú agus sin é uimhir 15, uimhir 15 agus sin é Danny McCartan déanta go deas ag Danny seolta thar an trasnán agus anois tá dhá chúilín ag Contae na hIarmhí. Agus níl aon dabht faoi go go leor daoine ag súil le b'fhéidir an cosúil le Contae na Mí an ceann seo gnóthachtáil ach bhuel tá siad ag imirt go maith go dtí seo. Ach tá Contae na hIarmhí ag coinneáil coinneáil greim ar an liathróid seo fós agus Contae na Mí anois ag leanacht ar aghaidh. Ó, drochphas ansin agus seans anseo ag Seán Leach. Seán Leach chun cinn. Casadh Seán Leach, tá fear taobh istigh dhó. Tá siad Mikey Moffitt an an leis. Seán Leach fós ag imeacht ach botún b'fhéidir déanta nuair a thug sé an pas. Siar chomh fada le Danny McCartan. Danny McCartan ag imeacht leis. Danny Isteach fada lán tosach Mikey Moffitt, Mikey Moffitt faoi na postaí, tabharfaidh seo faoi na postaí agus í sin aimsithe ag Mikey Moffitt lán tosach ansin ag Contae na hIarmhí agus dhá chúilín den chéad uair sa gcluiche seo as cosa i dtaca ag leaids na hIarmhí in éadan na cuairteoirí agus 1-3 anois in aghaidh 0-3 agus cé go raibh Contae na Mí théis tosú i bhfad níos fearr níl ann idir na foirne ach an cúl sin agus bhuel sin cúilín deas ansin ag Contae na hIarmhí isteach go lár na páirce Seán Emmanuel á léamh sin sin cic álainn ansin ag Billy Hogan isteach fada le Seán Emmanuel Seán Emmanuel Breathnaíonn sé chun cinn, isteach sa spás ag a leathbhád i lár na páirce, sin é Conor Gray. Conor Gray, piocann sé suas é, breathnaíonn sé chun cinn. Tá sé ag iarraidh a dhul chun cinn ach siar a théann sé agus tá sé sásta seilbh na peile, sin é Seán O'Donoghue an taobh eile den pháirc agus leanann Seán ar aghaidh isteach sa spás. Seo do Alan Boden. Alan Boden, casann sé ar taobh na láimhe deise. Alan isteach, ceann mór millteach ard ach níl aon duine ansin ach cúl báire na hIarmhí é féin agus a chaipín agus sin é Jamie Mulkerrins. Agus anois tá seans ag Contae na hIarmhí a dhul ar an ionsaí. Seo an lán tosach. Seo do Mikey Moffitt, fear a fuair cúilín cúpla soicind ó shin. Mikey Moffitt dul chun cinn. Brú damanta á chur air ach tackle deas b'fhéidir déanta ag Seán Emmanuel. Ní deir an réiteoir agus Seán Emmanuel feall déanta aige. Brú isteach sa droim an t-am sin agus Danny McCartan. Danny McCartan anois ag cruthú b'fhéidir fadhbanna anois ansin go líne lán chúil na Mí agus bhuel feicfidh muid ionadaí teacht isteach. Seo do Tomás Corbett as Rath Tó teacht isteach agus cic saor a bheas ann. Cic saor anseo. Agus Danny McCartan thógfas an ceann seo. Agus má fheiceann sibh sin díreach an áit atá an feiceann sibh an áit atá an ghrian seo. Ach ní chuirfidh sé as go Danny. Agus ceann amháin aimsithe go dtí seo, cic saor aimsithe amháin aige, bhfuil sé in ann an dara cheann a aimsiú. Danny ag tógáil staidéir lena deasóg, Danny ard, Danny cruinn agus í sin seolta agus an tríú ceann anois as cosa i dtaca faighte ag Contae na hIarmhí. Agus níl idir na foirne anois, 1 3 in aghaidh 0 4. Cúl báire na Mí, Billy Hogan. Agus an ghrian ag cur isteach ar Billy. Billy déanta go deas aige agus é faoi bhrú anseo déanta go maith ansin ag an díreach an fear atá tagtha isteach sin Thomas Corbett déanta go maith aige. An liathróid sin a choinneáil agus í isteach anseo fada Alan Boden, Alan Boden. Botún déanta ag an chéad ach éiríonn sí phiocadh suas an dara. Boden isteach sa isteach chun cinn anois agus Contae na Mí anois ag iarraidh an ionsaí agus tá siad lán sásta níl aon dabht faoi. Seilbh na peile a choinneáil tá siad lán sásta an bhróig a úsáid chomh maith. Seán Conor Gray, Conor Gray i lár na páirce. Sárchluiche imeartha go dtí seo ag Conor Gray. Taobh eile den pháirc anois agus fós ag imirt sin é Rory Kinsella. Rory Kinsella isteach sa spás ag an lán tosach sin é Eoin Frayne. Eoin brúite agus Eoin sínte ar an talamh ansin agus cic saor a bheas anseo. Eoin Frayne, captaen na foirne. Agus ceapaim go dtiocfaidh Kieran Caulfield trasna leis an ceann seo a thógáil. B'fhéidir nach dtiocfaidh, nó fágfaidh sé féin é. Fágfaidh sé ag Eoin Frayne é. Agus Eoin Frayne, ní an ceann is éasca a bheas ag Eoin Frayne tráthnóna seo agus bhuel, fuair sé cic saor, fuair sé cúilín deas ón imirt ach má fheiceann sibh, taobh na láimhe deise den deasóg, ní an ceann is éasca. Trí nó cheithre phreab den liathróid agus Eoin Frayne ag tabhairt faoi na postaí. Eoin ag breathnú agus an ghrian sin ag scalladh isteach air agus tar Eoin ag bualadh. Buille go cruinn, cheapfainn, agus buille go deas agus sin cúilín álainn, cúilín a bhí taite do Chontae na Mí agus an briseadh uisce againn anseo agus Contae na Mí chun cinn, 1-4 le 0-4. Cúl báire na hIarmhí mar sin gur deas tús leis an gcluiche seo agus Jamie Mulkerrin isteach go lár na páirce, beirt ag dul suas ach sé an fear ansa thíos agus sin é Oisín Kelly ag brú chun cinn, Oisín isteach sa spás anseo ag John McDonagh, John McDonagh ag breathnú chun cinn ag Rory Kinsella, Rory Kinsella líne 40 slat sin atá déanta go maith ansin, liathróid isteach, b'fhéidir nach an liathróid is fearr ach feall déanta ar Mark Coffey an t-am sin agus Mark Coffey atá ag fáil an cic saor agus sin faighte aige agus tá sé in ann anois b'fhéidir seans eile a thabhairt do Chontae na Mí. An cúilín seo a aimsiú agus an t-am seo siad Eoin Frayne a thógfas an ceann seo i bhfad níos éasca dhó cheapfainn an t-am seo mar bhí an ceann eile taobh na láimhe deis, an ceann seo taobh na láimhe clé agus feilfidh sé sin gan dabht an deasóg seo agus Eoin ag tógáil staidéir. Eoin théis ceann a scóráil díreach roimhe seo, díreach roimh an sos uisce, bhfuil sé in ann an ceann seo a chur thar an trasnán. Ó, tá sí ag casadh, an gcasfaidh sí sách cruinn? Ó, maide polla buailte aige agus léite go deas ansin ag Daniel Scahill, Daniel Scahill anois agus Contae na hIarmhí ag iarraidh a dhul amach, ag briseadh amach as an córas cosanta sin agus déanta go deas ansin ag leaids na hIarmhí. Feall déanta atá, a deir an réiteoir agus an liathróid anois ag Sean Leach, Sean Leach isteach sa spás an t-am seo agus liathróid deas buailte anseo ag Mikey Moffitt, Mikey Moffitt, luas lasrach ag Mikey faoi bhrú ag Ben Donnelly, Ben Donnelly á tharraingt siar agus, bhuel, an mbeidh Ben Donnelly driobláilte anseo? Níl fhios a'm. An réiteoir ag dul ag caint leis, sin é Chris O'Dwyer as Uíbh Fhailí, bhuel bhí, ní aon dabht faoi, bhí Mikey Moffitt théis éalú taobh istigh agus ní dóigh liom gur cárta dubh a bheidh ann, ceapaim gur tic beag a bheas ann an t-am seo. Tiocfaidh an réiteoir ag caint leis agus tiocfaidh sé ag caint le Daniel Scanlon anseo agus tiocfaidh sé ag caint le Ben Moran ach ní ag tabhairt fógra dhó go gcaithfidh sé b'fhéidir bheith cúramach agus an t-am seo sé Sean Leach, captaen na foirne, buailfidh sé den talamh an t-am seo. Agus ar an dheasóg, ní ceann deacair é seo ach feiceann sibh an uillinn atá aige, má tá sé in ann í a choinneáil díreach, beidh sé in ann í a chur thairis an trasnán. Seán ag bualadh, Seán ag bualadh go maith, tá sí sin ag breathnú go maith, bhfanfaidh sí taobh istigh, ó, casfaidh sí, déanta go maith ansin ag cúl báire na Mí, Billy Hogan, déanta go maith ag Billy Hogan leis an ghrian agus na himreoirí ag teacht isteach sa mullach air, rinne sé thar barr ansin agus anois tá seans ag Oisín Kelly seilbh na peile a thabhairt leis. Oisín Kelly isteach anseo chomh fada le Alan Bowden, Alan Bowden, ní éiríonn leis í a phiocadh suas, déanta go maith ag lánchúlaí na hIarmhí, déanta go maith ansin ag Tom Cloonan agus Tom Cloonan ag fáil cic saor anseo go fhoireann agus Tom ag breathnú chun cinn, ní mór an rogha aige, siar a théann sé, siar chomh fada le Tom Kelleher, Tom Kelleher anseo. Taobh eile den pháirc agus í faighte anseo ag Podge Quinn, Podge Quinn, ní mór go seilbh na peile feicthe ag Podge Quinn, Liathróid isteach sa spás ach í léite ansin ag fear na Mí agus sin é fear mór millteach na Mí, sin é Conor Gray. Conor Gray faoi bhrú ag fear beag, sin é Warwick Kirby. Warwick Kirby ag cur brú air agus cuireann sé iachall ar Gray a dhul siar, siar chomh fada Billy Hogan, Billy Hogan anois. Ag bualadh isteach sa spás agus uair amháin eile Oisín Kelly, sin an, b'fhéidir, an nasc atá acu idir na tosaithe agus na cúlaithe. Faighte anseo ag an t-ionadaí, Thomas Corbett, Thomas Corbett as Ráth Tó. Ní haon solo sár-rinne Corbett ach tá sé faighte aige agus Corbett isteach sa spás anseo ag Alan Boden. Alan Boden ag breathnú chun cinn. Tá an lántosach istigh. Sin é Eoin Frayne ach ní éiríonn le Eoin é sin a fháil agus déanta go deas anois agus Contae na hIarmhí anois ag dul chun cinn. Toby, Toby Conte. Sin cic álainn isteach ag Toby ansin isteach sa spás. Ó, preabann sí amach as lámh uimhir 12 na hIarmhí agus sin é Mhara Kirby. Bhuel, bhí sí beagnach cinnte go raibh sí ceart ach leis na méarachaí, d'imigh sí thar an líne agus an taobh seo den pháirc in áit nach bhfuil, b'fhéidir, scáth na gréine istigh, tá sí sleamhain agus tá sí fliuch fós agus, bhuel, b'in an fáth, b'fhéidir, gur shleamhnaigh sé sin isteach ach Contae na hIarmhí anois leis an cic sleasa sin agus, bhuel, cic sleasa a théanns amach agus, bhuel, thar an taobhlíne a bhí ann agus, bhuel, sin botún cinnte. Sin botún cinnte. Agus ní raibh sé sin ach an réiteoir a rá. An réiteoir a rá b'fhéidir nach ndeachaigh sé isteach ar an bpáirc ar chor ar bith. Ní minic a fheiceann muid é sin riamh ach caithfidh sé a thógáil arís agus Ciarán Caulfield an dara seans an ceann sin a thógáil mar níor éirigh leis í a thógáil an chéad uair. Ciarán ag bogadh chun cinn. Seán Emmanuel anois ag bogadh roimh Seán. Déanamh go maith ag Seán. Sárchluiche imeartha ag Seán. Seán anois ar ais ag Ciarán Caulfield. Seán Emmanuel fós ag imeacht. Tá Seán fós ag imeacht ar luas throttle lena chiotóg an solo beag ar ais ag Caulfield an t-am sin agus feall déanta air agus feall a bhí trom ansin ag Tom Kelleher agus déanta go maith agus níl aon dabht faoi Ciarán Caulfield agus Seán Emmanuel. Bhí siad thar cionn ansin agus cic saor a bheas ann. Agus Ciarán Caulfield díreach buailte anseo ag líne 45 breathnaíonn sé chun cinn. Bhfuil rogha aige? Níl aon rogha fós aige agus Ciarán fós ag breathnú. Déanta go deas, ceann beag deas ag Ciarán Caulfield. Gheobhaidh sé ar ais í, gheobhaidh sé ar ais í ó Eoin Frayne. Caulfield fós ag imeacht. Fear an tiománaí agus an peileadóir. Isteach go lár na páirce ag Conor Gray. Conor Gray. Taobh eile den pháirc, Contae na Mí arís mar a bhí go hiondúil. Anois Tom Corbett ag iarraidh dul in ionsaí. Tom Corbett, d'iarr sé faoi na postaí. Tom Corbett tháinig isteach mar ionadaí. Bhuel, d'iarr sé faoi na postaí ach tá siad imithe isteach go na miotógaí oráiste ansin. Tá cúl báire na hIarmhí sin é Jamie Mulkerrins. Jamie Mulkerrins. Briseadh amach agus, ó, botún déanta, níl duine ar bith sa gcúl, dúirt siad faoi chúl anseo, ní thiúrfadh agus b'fhéidir gur chuir sé sin isteach ar leaids na Mí mar bhí ní raibh duine ar bith sa gcúl ach an liathróid mór amach i lár na páirce ach léite ag Contae na Mí arís agus Contae na Mí siad ag tóigeáil arís agus siad uair amháin eile John McDonagh, John McDonagh, dul chun cinn, John McDonagh breathnú, an dtabharfaidh sé faoi na postaí lena chiotóg, tabharfaidh sé faoi na postaí, á, sin scór an lae, cheapfainn ag John McDonagh, sin cúilín gleoite ansin ag tosach na Mí, fear uimhir 10 agus John McDonagh le cúilín gleoite ar fad leis an méid Útamáil b'fhéidir a bhí á dhéanamh ag an dá fhoireann roimhe sin, John McDonagh ag aimsiú cúilín álainn ansin agus théis 25 nóiméad. Contae na Mí anois théis an bhearna sin a mhéadú ó 1-5 anois go 0-4. Agus Jamie Mulkerrins ag ceann mór millteach i lár na páirce. Jamie ag dul amach. Déanta go maith ansin ag Seán, Seán Emmanuel. A leithéid a ghabháil ansin i lár na páirce ag Seán Emmanuel, fear lár páirce na Mí, fear lár páirce na Mí isteach chomh fada leis fear atá ag imirt thar cionn, sin é Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield. An méid seilbh atá faighte aige. Ciarán Caulfield isteach fad le Ruairí Kinsella. Ruairí Kinsella, blocáil iontach déanta ansin ag Tom Cloonan do Chontae na hIarmhí agus ach fós, fós féin leis an mblocáil sin, fós ar ais ag Contae na Mí. Tabharfaidh Ruairí Kinsella faoi rothar in. Ruairí Kinsella fós ag imeacht lena deasóg ansin an casadh ar an gciotóg. Níl. Pas isteach fada le fear an chúinne sin Aaron Dunphy. Aaron Dunphy ar ais ach botún déanta ag Aaron Dunphy fós ar ais ag Contae na Mí agus tá Contae na Mí thar cionn. Seo é John McDonagh ag coinneáil seilbh na liathróide seo agus Caulfield agus McDonagh ag imirt leo agus Conor Gray anseo, Conor Gray ceann isteach ag imeall an stua. Faighte anseo ag Alan Boden, Alan Boden amach fada an lántosach, Eoin Frayne, captaen na foirne, Eoin Frayne ar ais chomh fada le Corbett atá tagtha isteach. Ní aon pas is ard atá buailte ansin aige ach fós leanann siad ar aghaidh, siad in ann tabhairt faoi chúilín. Seo é Alan Boden, tabharfaidh Alan Boden faoi na postaí má tá sé in ann ach greamú déanta maith agus cosaint mhaith déanta ag Sam Smith ansin agus anois tá seans ag Contae na hIarmhí ach ní mór do na tosaithe chun cinn acu. Seo é Toby Conte, Toby Conte taobh eile den pháirc agus í faighte an t-am seo ag Jake Costello, Jake Costello cluais na bróige. Ní dóigh liom go raibh sé i gceist aige a thabhairt go Senan Baker ach tá Senan fós ag imeacht. Senan breathnú isteach. Ceann íseal isteach sa spás anseo ag Mikey Moffitt. Bhfuil Mikey in ann í a phiocadh suas? Greamú iontach déanta anseo ag Ben Donnelly. Mikey fós ag imeacht. Greamú ard déanta ar Mikey Moffitt agus cic saor a bheas ann agus b'fhéidir gur leathsheans ansin ag leaids na hIarmhí ar chúl ach rinne Ben Donnelly go maith ar dtús leis an greamú agus an tackle maith a dhéanamh. Tháinig ansin, tháinig Oisín Kelly isteach agus cé go bhfuil fear ag imirt don dara bliain i mionúir na Mí, b'fhéidir bhí an greamú ró-ard agus bhfuil cic saor a bheas ann. go Danny McCartan anseo agus Danny thógfas an ceann seo agus ní cheart go mbeadh aon stró ar fear beag na hIarmhí agus naoscaire na hIarmhí leis an gcic saor seo. Cuirfidh sé cúl idir na foirne arís Danny McCartan go deas bog thairis an trasnán agus cúilín eile ag leaids na hIarmhí agus sin an tríú cúilín atá faighte ag Contae na hIarmhí as cic saor anseo agus bhuel cad é 28 ar an gclog. Agus níl idir na foirne ach aon chúl amháin. 0-5 in aghaidh 1-5. An cúl sin ag Aaron Murphy sa gcéad leath sin. Isteach sa spás anseo, déanta go maith ansin ag Podge Quinn, Podge Quinn. Liathróid álainn isteach ag Podge Quinn. Isteach fada le Danny Leach. Danny, ceann ard, i bhfad níos airde ná an ceann eile. Bhfuil sé in ann brú a chur ar an gcúl báire. Déanta go maith ag cúl báire na Mí ansin, Billy Hogan, ach iad briste amach agus léite go deas ansin ag Ben Donnelly. Déanann Ben dearmad ar an liathróid agus, bhuel, cic amach a bheas ann agus bhí b'fhéidir leathsheans ansin ag Contae na hIarmhí. Ach déanta go maith an dá liathróid atá imithe isteach ag Billy Hogan agus feiceann sibh an ghrian ag cneasú ach déanta go maith ag Billy Hogan an dá liathróid atá imithe isteach aige, bhuel, choinnigh sé, choinnigh sé súil ar an liathróid agus choinnigh sé an liathróid ó dhul amach isteach san eangach agus ag cuartú an tí, an tí faighte ag, ag Billy Hogan anseo agus ag bogadh ar aghaidh anois go bhfeicfidh sé cé atá amach roimhe. Billy bualadh ceann mór millteach fada i dtreo Seán Emmanuel. Seán Emmanuel déanta go maith, déanta go maith ag Toby Conte as lár na páirce freisin. B'fhéidir go raibh feall déanta ach leanann an réiteoir agus í faighte anseo ag Podge Quinn. Podge Quinn ag dul ar aghaidh, Podge Quinn isteach sa spás anseo ag iarraidh ceann tosaí a aimsiú agus déanta go maith ansin lántosach na hIarmhí. Mikey Moffitt, Mikey Moffitt ag imeacht chun tá cosaint iontach déanta ag Ben Donnelly ar Mikey go dtí seo ach déanta go maith ag Mikey ar ais ansin agus anois tá Podge Quinn ar liathróid aige ar an líne ceathracha cúig ach ní féidir tabhairt faoi na postaí an t-am sin. Faighte anseo ag Brian Cooney. Brian Cooney ag dul chun cinn. Brian faoi bhrú ag beirt. Déanta go maith ansin ag Ciarán Caulfield do Chontae na Mí ach í faighte ar ais ag Danny McCartan. Danny McCartan ach tugann sé an liathróid díreach isteach i lámha Seán Emmanuel agus Seán Emmanuel déanta go deas chomh fada le Conor Gray. Anois tá seans ag Contae na Mí ar an frithionsaí. Conor Gray chomh fada le Conor Caulfield. Caulfield isteach sa spás. Anois tá Contae na Mí, tá beirt istigh. Ceann acu sin, sin é Ruairí Kinsella. Ruairí Kinsella, casann sé ar an deasóg. Bhfuil sé in ann pas láimhe a chur isteach sa spás? Tá, déanta go deas anseo ag Alan Boden. Alan Boden, ní raibh sé faoi na postaí an t-am seo. Ar ais chomh fada le Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield isteach go lár na páirce, isteach chomh fada le Conor Gray, fear na páirce ach ar imeall na stua agus lagiarracht agus, bhuel, fágann Jamie Mulkerrins an ceann sin a dhul ar fóraoil agus b'fhéidir go raibh leathsheans ansin ag Contae na Mí. Ní fhaca ach beirt in aghaidh beirt sa tosaí agus b'fhéidir cheart dóibh í a oibriú níos fearr ná sin ach, bhuel, Jamie Mulkerrins ag cur an liathróid síos ar an tí anseo ar an líne slat is 20 agus breathnaigh sé amach agus breathnú amach i lár na páirce go bhfeicfidh sé cé atá ar fáil. Ceann mór millteach agus ceann ní an ceann is fearr a bhuail sé riamh ach faighte ag le Brian Cooney go Chontae na hIarmhí. Brian Cooney. Déanta go deas ag Brian Cooney. Anois tá fear seo é Seán Leach, captaen na foirne. Tá Mikey Moffitt taobh leis. Mikey Moffitt fós ag imeacht. Mikey Moffitt uillinn géar anseo ag Mikey. Bhfuil sé in ann dhul taobh istigh? Mikey fós ag imeacht. Ar ais ag Leach. Ó, ní éiríonn le Leach í choinneáil isteach ina lámha Warwick Kirby. Agus caithfidh siad b'fhéidir scór a aimsiú. Seo Danny McCartan. Bhfuil Danny in ann a aimsiú lena chiotóg? Ach cosaint mhaith déanta ag leaids na Mí ansin agus déanta go maith acu. Déanta go maith ansin ag lánchúlaí na Mí agus, bhuel, Danny, b'fhéidir ní hé an ceann is láidre atá aige an ciotóg ach déanta go deas aige. Agus Billy Hogan anois fáil faoi leis an ceann seo geall agus Billy Bheadh imithe fada a chuile cheann go dtí seo. Deir sé amach fada le Conor Gray. Conor Gray i lár na páirce. Faighte ansin ag, ag Dylan Murtagh, féin agus Conor Gray ach faighte ag Conor Gray. Fear mór millteach ard i lár na páirce ansin agus í faighte ag fear eile Eoin Frayne. Eoin Frayne feall déanta ar Conor Gray agus roimhe sin agus, bhuel, Bainisteoirí Bainisteoirí na hIarmhí. Níl siad sásta leis sin gur b'fhéidir riail na buntáiste ag imeacht rófhada ach an réiteoir ag rá go déanadh feall san aer. Agus Conor Gray anois tógfaidh sé an chic saor seo lár na páirce 65 slat amach. Ag iarraidh breathnú chun cinn. Fós ag imeacht agus theip ag sé ceann seo chuige bhuel thug sé cúpla slat ansin ach lean an imirt déanta go maith ansin ag lánchúlaí na hIarmhí agus léite ansin ag Jake Costello. Jake Costello agus na stocaí tarraingthe suas aige Jake ag breathnú chun cinn ní mórán de rogha aige. Caithfidh sé seilbh a thabhairt leis déanta go deas ag Jake agus í léite ansin chomh fada le Sam Smith. Sam Smith suas an taobh eile den pháirc agus anois tá Contae na hIarmhí ag iarraidh an ionsaí. Toby ag imeacht. Toby Conte ag imeacht leis, luas lasrach ag Toby, déanta go maith aige ansin agus fós ag imeacht, bhfuil sé in ann pas a chur i bhfearas, ní mórán de rogha aige agus feall déanta aige agus déanta go maith ag Toby Conte ansin agus Mikey Moffitt déanta go deas, tógtha sciobtha ag Mikey, b'fhéidir nach an ceann is fearr a thóg sé ach í faighte ansin ag Warwick Kirby, Warwick Kirby, ó b'fhéidir go raibh, bhí cinnte seans ansin ag na hIarmhí ach ní dheachaigh an pas san áit cheart agus bhuel leath ama sroiste againn anseo ar an Uaimh agus siad Contae na Mí atá chun cinn, 1, 5, 9, 0, 5. Atá b'fhéidir seans acu anseo cúilín a aimsiú agus sin é uimhir 15, uimhir 15 agus sin é Danny McCartan. Déanta go deas ag Danny, seolta thar an trasnán ach botún b'fhéidir déanta nuair a thug sé an pas siar chomh fada le Danny McCartan, Danny McCartan ag imeacht leis, Danny isteach chomh fada lán tosach Mikey Moffitt, Mikey Moffitt faoi na postaí, tuirseach faoi na postaí agus í sin aimsithe. Beidh sé in ann í a chur thairis an trasnán. Seán ag bualadh, Seán ag bualadh go maith, tá sí sin ag breathnú go maith, bhain sí taobh istigh, ó casadh sí, déanta go maith ansin ag cúl báire na Mí, Billy Hogan, déanta go maith ag Billy Hogan leis an ag imeacht, tá Seán fós ag imeacht ar luas throttle lena chiotóg, an solo beag, ar ais ag ag Caulfield an t-am sin agus feall déanta air agus feall amháin eile John McDonagh, John McDonagh, dul chun cinn, John McDonagh ag breathnú, an dtabharfaidh sé faoi na postaí lena chiotóg, tabharfaidh sé faoi na postaí, ó sin scór an lae, cheapfainn ag John McDonagh, sin cúilín gleoite ansin ag tosach. Agus Jamie Mulkerrins ag ceann mór millteach i lár na páirce, Jamie ag dul amach, déanta go maith ansin ag Seán Seán Emmanuel, a leithéid a ghabháil ansin i lár na páirce ag Seán Emmanuel. Stró ar fear beag na hIarmhí agus naoscaire na hIarmhí leis an gcic saor seo. Cuirfidh sé cúl idir na foirne arís, Danny McCartan go deas, bog thairis an trasnán agus cúilín eile. Bhí sciobtha ag Mikey, b'fhéidir nach an ceann is fearr a thóg sé ach í faighte ansin ag Warwick Kirby, Warwick Kirby, ó b'fhéidir go raibh, bhí cinnte seans ansin ag na hIarmhí ach ní dheachaigh an pas. She gets sorted. Dorna tosaí anseo agus lár na páirce ansin agus an bheirt ag dul suas ach sé Dylan Murtagh a éireos leis agus chomh fada le Toby Conte, Toby Conte dul chun cinn, Toby déanamh go maith ach faoi bhrú an t-am seo agus bhuel feall déanta ar Toby agus sé Senan Baker a thógas an cic saor seo go chun na hIarmhí. Senan isteach sa spás, ceann mór millteach ard, bhfuil sé in ann an ceann sin a aimsiú lán, tá sé déanta go hálainn ansin ag Warwick Kirby, Warwick isteach chomh fada le Toby, Toby faoi bhrú, tá beirt timpeall ar Toby, an an tabhairt faoi na postaí, casann Toby ach casann sé agus ní fhaigheann anois b'fhéidir an teagmháil iontach a dhéanamh leis ansin agus déanta go deas ag Billy Hogan, Billy Hogan amach anseo agus anois tá Contae na Mí ag iarraidh an ionsaí, Contae na Mí ag dul leo agus ag tabhairt leo seilbh na peile isteach fada le lár na páirce sin le Seán Emmanuel, Seán Emmanuel ag Mark Coffey, Mark Coffey suas an líne anseo agus Contae na Mí ag bogadh go deas anseo ag Alan Boden, Alan Boden breathnú chun cinn, Tugann sé solo beag leis an deasóg agus siar a théann sé anois arís agus Ben Moran, Ben Moran, uimhir a dó ar a dhroim ach imithe chun cinn cúpla uair isteach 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 sa lár ansin, ceann deas ansin ag Ben. Ní éiríonn le ní éiríonn le an lántosach sin Eoin Freeney a aimsiú an chéad uair. Tá fear taobh istigh, sin é Mark Coffey, Mark Coffey ach tá an uillinn s'aici isteach. Greamú iontach déanta ansin ag Sam Smith air agus ansin tháinig Dylan Murtagh isteach agus Contae na hIarmhí anois tá b'fhéidir níos mó luais acu sa dara leath seo go deimhin agus bhuel tá an liathróid anois faighte ar ais ag Brian Cooney, Brian Cooney, uimhir 13 ar a dhroim ach feiceann sibh ansin an dianchosaint agus an dianbhrú atá leaids na Mí ag déanamh ach oibriú go deas ansin ag leaids na hIarmhí agus anois tá seans acu bogadh an taobh eile den pháirc seo le Podge Quinn isteach chomh fada le Tom Kelleher, Tom Kelleher, an pas is fearr bhfuil Tom isteach chomh fada le Mikey Moffitt, Mikey Moffitt, siar a théanns Mikey ach breathnaíonn sé chun cinn agus déanta go deas ansin ag Danny McCartan, Danny brúite le an taobh líne agus an liathróid éalaithe amach agus bhuel déanta go maith ansin. Agus anois tá Contae na Mí le Oisín Kelly, Oisín Kelly, bhí tús iontach aige sa gcéad leath agus fear lár na páirce anseo Conor Gray, Conor Gray, Breathnaigh le spás atá amach roimh Conor Gray. Conor anois 65 slat amach. Breathnaíonn sé chun cinn. Tá fear taobh istigh dhó. An fear beag sin, sin é, sin é Ruairí Kinsella. Ruairí Kinsella breathnú chun cinn. Bhfuil sé in ann pas a thabhairt anseo? Tá. An taobh seo den pháirc. Sin é Mark Coffey. Mark Coffey. Líne ceathracha cúig agus fanacht leis fós. Ar ais anseo a théann Ruairí. Ruairí Kinsella. Isteach, isteach sa spás ansin ag iarraidh Conor Gray a aimsiú. Conor Gray amach fad le Alan Boden. Alan Boden. Thairis an trasnán. Sin cúilín álainn foirne ansin ag leaids na Mí agus críochnaithe go hálainn ansin ag Alan Boden faoi dheireadh. Cúilín deas ar fad agus an spás agus an loop beag sin a rinne Alan Boden agus rinne sé an spás dhó féin agus thar an trasnán go héasca agus Alan Boden le cúilín eile faighte aige an tráthnóna seo agus é déanta go deas aige. Cúl báire anois na hIarmhí, Jamie Mulkerrins agus feiceann sibh na miotógaí oráiste aige ach lár na páirce a bhfuil an ceann seo. Éiríonn leaids lár na páirce ansin ach í faighte ansin ag Seán Emmanuel agus b'shin an liathróid díreach isteach ina sheilbh. Tugann sé pas láimhe Isteach sa spás ansin agus é déanta go deas aige. Anois tá siod é Aaron Murphy ag dul chun cinn. Aaron isteach sa spás anseo ag John McDonagh. John McDonagh. Fuair sé cúilín gleoite sa gcéad leath. Bhfuil sé in ann an dara ceann a aimsiú? Siar a théann sé. Fuair sé pas fada ansin le Alan Boden. Alan Boden tar éis cúilín a aimsiú cúpla soicind ó shin ach anois Contae na Mí fós ag fanacht agus tá fear an taobh seo, an fear taobh seo, siod é Mark Coffey. Mark Coffey leis féin. Preabann sí isteach ina ghlac. Déanta go deas ag Mark. Mark fós ag imeacht. Lena deasóg in solo. An deasóg freisin leis an iarracht ach blocáil déanta ansin ag fós faighte ag Alan Boden. Alan Boden. Casadh Alan bhfuil sé in ann tabhairt faoi na postaí. Alan. Ó! ceann gearr agus déanta go maith ansin ag Jamie Mulkerrins i gcúl na hIarmhí mar tá an ghrian sin an-deacair d'aon chúl báire óg atá ansin ach faoi bhrú anois agus Contae na hIarmhí ag imeacht leo. Lánchúlaí siod é Liam Kelly, Liam Kelly isteach anseo chomh fada le Tom Kelleher, Tom Kelleher anois ag dul chun cinn, Tom isteach sa spás le Toby Conte lár na lár, lár bríd, Toby déanamh go maith, Toby faoi bhrú ansin ag Rory Kinsella, Toby siar ag Toby chomh fada le Tom arís agus Tom Kelleher ag briseadh an chéad tackle, sin an dara tackle a bhriseadh, níl mórán rogha aige, caithfidh sé a dhul siar agus siar a théann sé chomh fada le Toby Conte arís agus Toby siar chomh fada leis an gcúl báire agus Jamie Mulkerrins ach tá fear na hIarmhí, sin uimhir 2, cheapfainn, Daniel Scahill fós gortaithe agus an imirt thar a bheith gar dhó ach lean an imirt agus Podge Quinn, Podge Quinn faoi bhrú ansin, déanta go maith ag Aaron Murphy, greamú maith déanta fós ag Aaron Murphy agus faoi bhrú tá fear na hIarmhí ach cuimhnigh go bhfuil leaids na hIarmhí síos le 14 fhear mar go bhfuil fear gortaithe agus faoi dheireadh tá an cic saor faighte agus níl a fhios agam an stop an réiteoir an imirt anseo agus botún déanta anseo agus í faighte ar ais anseo ag Conor Gray, Conor Gray ag dul thimpeall ar Toby Conte, Conor Gray fós ag imeacht, bhfuil feall déanta ar Conor Gray, níl deir an réiteoir Agus déanta go maith ansin aige, déanta, ó! Iarracht déanta ansin ag Alan Boden agus tharraing sé ar stíl an tsacair ach, bhuel, bhí fear na hIarmhí ag dul síos ar an liathróid mar sin cic amach agus cic saor a bheas ann agus, bhuel, beidh seans anseo ag lucht cóir leighis a dhul isteach ag Daniel Scahill anseo agus, bhuel, tá 1, 6 le 0, 5 agus Contae na hIarmhí fós ag imeacht leo ach caithfidh siad an liathróid sin b'fhéidir a bhogadh níos sciobthaí sa dara leath agus. Leaids na hIarmhí agus tabhairt isteach cúpla ionadaí anseo agus dar ndóigh leaids na Mí iad féin agus bhuel suimiúil go maith an go bhfuil cluiche maith imrithe go dtí seo cúl báire na Mí sin Billy Hogan agus a fear a d'imir faoi stiúir Roy Keane ag am amháin cheapfainn in Ipswich Shane atá mar cúl mar chóitseálaí cúl báire anseo ag Contae na Mí agus fear a d'imir bhí sé ar phainéal Bhaile Átha Cliath go deimhin ar feadh roinnt blianta agus fear a bhí ag imirt le Cumann Naomh Pádraig Naomh Bríde i gContae Bhaile Átha Cliath ach cheapfainn go bhfeicfidh muid ionadaí anseo do Chontae na hIarmhí. Uimhir 19 ag teacht isteach sin é Mikey Lynam. Mikey fáil faoi réir agus ionadaí eile a bheas ag teacht isteach do Chontae na hIarmhí sin é Darren McQuaid. Darren McQuaid agus Mikey Lynam ag teacht isteach. An bheirt acu ag teacht isteach. Níl a fhios agam cé atá ag teacht amach. Agus Toby Conte atá ag teacht amach. Agus Toby ag imirt go maith b'fhéidir ach tá siad théis a bhaint amach uimhir 19 Mikey Lynam isteach isteach agus Darren McGade. Agus cheapfainn cheapfainn go mbeidh Daniel Scahill é féin ag fágáil ach feicfidh muid linn agus tá sé fós ag imeacht leis. Ceapaim cé go bhfuil an t-ionadaí tagtha isteach, níl a fhios agam an mbeidh Daniel Scahill ag fágáil na páirce. Tá sé bacach ceart go leor an fear óg agus cluiche an-mhaith déanta aige. Ach caithfidh sé an pháirc a fhágáil cé go bhfuil sé in ann rith leis. Ní bhfuil. Yeah, tá sé an éag fós ag ceann an Iarmhí. So tá, tá Danny faoi dheireadh fágáil na, fágáil na páirce. Agus eh, Danny Scahill cluiche maith imrithe aige, níl aon dabht faoi ach fuair sé gortuithe ansin agus gortú cneasa agus cluiche maith imrithe aige. Liathróid fós anseo ag Jamie Mulkerrins, cúl báire na hIarmhí agus eh, Jamie breathnú chun cinn agus feiceann sibh an caipín speiceach ar Jamie an t-am seo agus anois tá 15 ar an bpáirc ag chaon fhoireann arís agus féadfaidh muid tús a chur leis an gcluiche seo. Jamie Mulkerrins, buailfidh sé ceann mór millteach ach botún déanta ansin aige agus í faighte ag Mark Coffey. Mark Coffey, go leor seilbh na peile feicthe ag Mark sa dara leath. Mark isteach sa spás, déanta go hálainn. Sin liathróid álainn ag Mark Coffey isteach fad le John McDonagh. John McDonagh thairis an trasnán agus uimhir 10 agus uimhir 12 ag imirt as lámh a chéile. Cúilín álainn ansin ag John McDonagh. Sin pas ag Mark Coffey isteach fad le John McDonagh agus ní raibh le déanamh ag uimhir 10, John McDonagh ach í chur thairis an trasnán agus sin cúilín gleoite ansin ag leaids na Mí. Botún cinnte ag an gcúl báire ach b'fhéidir nach raibh mórán rogha aige an t-am sin ach sin cúilín gleoite. Cic amach lár na páirce, an ceann seo níos fearr agus í faighte arís ach arís tá botún déanta ag Rory Kinsella anois. Rory Kinsella fós ag imeacht. Déanta go maith ag Rory agus an bheirt acu é féin agus Tom Kelleher anois an bheirt acu ag iarraidh an liathróid a fháil. Fad le Gray, Conor Gray isteach sa spás ansin. Ó, faighte ansin ag Owen Frayne ach siad Contae na hIarmhí thuas leis agus fear an daichead slat seo Senan Baker. Senan Baker isteach sa spás anseo ag uimhir 15 sin é Danny McCartan. Danny, na miotógaí bainte dhó dhó an t-am seo agus é istigh sa ngrian sa leath seo. Danny faoi bhrú agus cic saor á faighte ag Danny agus Senan Baker agus an ceann seo ceathracha cúig slat amach. Tá fear bogtha taobh istigh. Sin é uimhir 12, sin é Ard Kirby, an fear atá taobh istigh ná Mikey Moffat ach fágfaidh sé an liathróid ar an talamh agus tiocfaidh Seán Leach é féin agus triailfidh sé an ceann seo a bhualadh den talamh. Bhuail sé an ceann sa gcéad leath, ní raibh leis b'fhéidir an cumhacht ceart a chur leis ach feileann an ceann seo níos fearr. Seán Leach, captaen na foirne. Teastaíonn. Cúilín inspioráideach anseo ó chaiptín na foirne, Seán Leach, í buailte sách fada, bhfuil sí sách cruinn? Tá sí sách cruinn agus cé go ndeachaigh Billy Hogan suas ar an mbanda trasna, ní raibh sé in ann an ceann sin a choinneáil. Sin cúilín álainn ansin ag caiptín foireann na hIarmhí, Seán Leach. Mar sin, sin cúilín a bhí ag teastáil, níl aon dabht faoi. Agus fós níl idir na foirne ach an 0-6 agus an bhearna sin laghdaithe. Cic amach mór millteach i lár na páirce, preabann sí agus preabann sí amach os comhair sin Adam Bowden, Adam Bowden, fear atá thar a bheith contúirteach. Mark Coffey anois ag iarraidh liathróid sin a phiocadh suas. Ó, sleamhnaíonn sí ó lámha Mark Coffey an t-am sin agus, bhuel, rudaí beaga b'fhéidir a theastódh do chontae na hIarmhí agus ní amháin muna bhfuil siad in ann b'fhéidir an bhearna sin a laghdú. Déanta go deas ansin. Cic taobh líne an bheirt acu ag dul suas. Faighte ansin ag Senan Baker. Déanta go maith ag Senan. Ní éiríonn leis í a phiocadh suas agus déanta go maith ag Oisín Kelly chomh maith agus í léite ansin ag Thomas Corbett Ráth Tó. Thomas Corbett as Cumann Ráth Tó. Isteach anseo fad le Oisín Kelly. Oisín Kelly, an dara bliain aige ar phainéal na Mí. Cic le tús na bróige. Bhfuil sí in ann sin a choinneáil istigh? Bhuel, cheap Aaron Murphy go raibh sé istigh ach an maor taobh líne ag rá nach raibh sé istigh agus déanta go deas ansin ag Aaron Murphy. Anois Podge Quinn, tógann an ceann seo go sciobtha, Podge faoi bhrú agus ag cur a fear féin faoi bhrú sin Tom Kelleher, Tom Kelleher déanta go deas ach preabann sé an liathróid den chéad uair ach faoi bhrú anseo agus í faighte ar ais anseo ag Eoin Frayne, Eoin Frayne brúite ansin deir an réiteoir nach bhfuil agus faighte anseo ag Contae na hIarmhí, Contae na hIarmhí fós ag imeacht leo. Seo é Brian Cooney, Brian Cooney anois fad leis an lánchúlaí. Tom Cloonan briseadh amach, Tom Cloonan ceathracha slat amach óna chúl féin, isteach go lár na páirce ag Dylan Murtagh, Dylan Murtagh breathnú chun cinn, bhfuil rogha aige? Tá, tá fear taobh istigh ag bogadh, sin é Seán Leach, Seán Leach a fuair an cic saor cúpla soicind ó shin. B'fhéidir go raibh an t-ádh leis gur phreab sí suas ina ghlaic fad le Danny McCartan agus arís Danny McCartan, bhuel sin feall cinnte déanta ar Danny agus Danny coinneáil seilbh na peile ach beidh an ceann seo deacair. Ceapaim gur Seán Leach a thriailfeas an ceann seo. Sé ceann deas roimhe seo ach an ceann seo mbeidh sé thart ar 3 bhosclóg isteach ón taobhlíne. Tá an ghrian ag teacht isteach ina shúile. Níl sé in ann mórán a fheiceáil ach feiceann sé an liathróid ag an liathróid bhán sin. Caithfidh ar an cúilín a aimsiú anseo. Seán Leach, captaen na foirne. Beidh sé seo mar chic iontach ach ní an ceann is fearr bhfuil sé ach briseann sí amach chomh fada Brian Cooney. Brian Cooney faoi bhrú. Déanta go maith ansin ag cúlaithe na Contae na Mí anseo agus anois tá sí faighte ar ais arís ag Thomas Corbett. Thomas Corbett go lár na páirce anois. Anois tá Contae na Mí ag dul ar an ionsaí. Siod é an fear atá luas lasrach sin ná Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield an tiománaí agus an peileadóir. Ciarán Caulfield fós ag imeacht. Caulfield fós ag imeacht. Tugann sé pas isteach chomh fada le John McDonagh, John McDonagh ar ais anois, tá seans anseo ar chúl, seans ag Ruairí Kinsella, Ruairí Kinsella, oh sábháil iontach déanta ag Jamie Mulkerrins, oh agus sábháil iontach eile déanta ag leaids Chontae na hIarmhí, Jamie Mulkerrins ar dtús agus bhuel níl aon dabht faoi go raibh Contae na Mí ag cuartú an cúl sin a chuirfeadh b'fhéidir críoch leis an gcluiche seo agus bhí seans ag Ruairí Kinsella ar dtús, tháinig Jamie Mulkerrins ar ais le luas lasrach, bhris sé amach agus chuir sé stop leis an iarracht sin. Ansin tháinig an dorn isteach don dara huair agus, bhuel, d'éirigh leo an liathróid sin a ghlanadh amach agus a choinneáil ó dhul isteach agus ceapaim gur an t-ionadaí a bhí ann go b'in é Mikey Lynam a chuir a dhorn leis ach tá an cic 45 géillte ach cinnte go raibh sé a dhul isteach go raibh sé a dhul isteach agus sé Mikey Lynam a bhí ann. Sábháil iontach déanta ag fear Cumann Naomh Seosamh ach beidh seans anseo ag Contae na Mí anois an cic 45 chonaic sibh an luas sin a bhí faoi Ciarán Caulfield dochreidte ar fad ach tiocfaidh Eoin Frayne D'fhéach sé amach, captaen na foirne thaobh amháin Seán Leach in ann a dhéanamh. Eoin Frayne, captaen na Mí in ann an ceann seo a chur thar an trasnán. Cic 45 tá díreach i lár baill. Ní mór, caitheann sé an píosa féir sin suas san aer ach ní mór an ghaoth atá anseo. Eoin ag breathnú ar a sprioc. Tógáil stad air féin. Eoin ag bualadh, tá sé sin ag breathnú cruinn, tá sé sin chomh cruinn is a d'fhéadfadh díreach thar an spota dubh ansin ag Eoin Frayne agus bhuel sin cúilín gleoite ansin ag captaen na Mí agus cúilín a bhí ag teastáil ó cúilín inspioráideach ó lántosach na Mí, Eoin Frayne. Uimhir 12 agus uimhir 17 tá tagtha isteach sin Liam Stafford, dar ndóigh, a dhaid a d'imir le Contae na Mí, ceann de na peileadóirí is fearr a bhí ag Contae na Mí le roinnt blianta agus, bhuel, níl aon dabht faoi go bhfuil mianach sa bhfear óg seo. 1, 8, 9, 0, 6. Suas go lár na páirce, déanta amach ansin, déanta go maith ag leaids Contae na hIarmhí ansin, bhfuil sí faighte ansin ag leaids na Mí, tá sí faighte ag leaids na Mí ar ais arís agus uair amháin eile Contae na Mí ag buachtáil an bhriseadh sin i lár na páirce. Seán Emmanuel ag iarraidh an liathróid sin, ní éiríonn leis í a fháil, faighte ag Conor Gray, Conor Gray ag breathnú isteach i dtreo lántosach, Conor Gray ach preabann sí isteach ag léite ansin ag Jamie Mulkerrins, Jamie Mulkerrins anseo taobh seo den pháirc, Jake Costello anois, Jake, caithfidh sé b'fhéidir seilbh na peile a thabhairt leis mar tá triúr de leaids Chontae na Mí sa treo ar ais. Déanta go deas ag Jake, isteach chomh fada le Brian Cooney, Brian Cooney tarraingthe siar agus bhí sé sin soiléir go maith don réiteoir. Agus cic saor a bheas ann do Senan Baker, Senan. Fágfaidh sé uimhir a haon ar a dhroim, b'fhéidir go mb'fhearr dhó bogadh ar aghaidh. Agus sé Sam Smith a thógfas an ceann sin. Sam Smith isteach go lár na páirce, isteach fad le Brian Cooney. Brian ag breathnú, ag breathnú chun cinn. Brú deas sin greamú iontach déanta ansin. Bhuel, deir an réiteoir nach ea? Deir an réiteoir go ndearna Alan Bowden an feall ansin ach sin sin an réiteoir agus cic saor arís go Contae na hIarmhí, lár na páirce, Senan Baker, Senan Baker le ciumhais na bróige. Déanta go deas aige. Tá fear, tá an ionadaí isteach isteach sin Darren McCabe. Darren McCabe tarraingíonn sé an liathróid sin agus buaileann sé fear na Mí agus cic deas a bheas ann agus an taobh eile Callum Cruise agus agus an ceann seo a thógáil, Callum ag iarraidh thógáil sciobthaí, Callum siar chomh fada le uimhir 10 na hIarmhí, sin é Seán Leach, captaen na foirne, Seán ag breathnú chun cinn, caithfidh sé casadh ar ais, ar ais chomh fada le Mikey Lynam, Mikey Lyman. Mikey, tabhairt seilbh na liathróide an taobh seo den pháirc. Seo é Mikey Moffitt. Ní mór go feicfidh go Mikey sa dara leath. Bhí sé go maith sa dara leath. Déanta go deas ansin. An-ghreamú ansin ag Thomas Corbett. Thomas Corbett déanta go maith. Iontach ar fad ag Thomas Corbett ansin go leaids na Mí. Agus anois tá seans ag Contae na Mí dhul ar ionsaí. Déanta go deas anseo. Liathróid mórán ach b'fhéidir nach ceann ceann is fearr bualadh isteach. Bhí roghanna eile. Déanta go maith ansin ag Tom Cloonan, lánchúlaí na hIarmhí. Tom Cloonan anois chomh fada le Darren McQuaid. Darren McQuaid. Ag iarraidh Seán Lynch a aimsiú ach b'fhéidir go ndeachaigh an ghrian. An ghrian isteach ina shúile ansin agus anois tá seans ag Contae na Mí. Tá fear istigh i lár na páirce leis féin, sin é Ruairí Kinsella, Ruairí Kinsella, ní éiríonn le Ruairí ceann sin a fháil agus déanta go maith aige. Faighte ag Ruairí an dara huair. Anois tá sé faighte ag Alan Boden, Alan Boden, ceathracha slat amach. Alan Boden siar ó shin agus anois tá tá Liam Stafford, Liam Stafford ag breathnú chun cinn. Liam isteach sa spás ag iarraidh Eoin Frayne a aimsiú. Liathróid álainn isteach sa spás, Eoin Frayne, beireann sé ar lámh amháin. Lánchúlaí agus beirt ansin agus téann sé amach fada John McDonagh, John McDonagh ar ais ag Frayne, Frayne anois agus ag breathnú chun cinn, bhfuil an rogha aige, déanta go deas ag Eoin Frayne sin, sleaschéim álainn, brúnn sé fear amháin taobh leis, á blocáil iontach déanta ansin ag fear, fear na hIarmhí, faighte ar ais anseo ag Liam Stafford, Liam Stafford. Amach fada le McDonagh arís agus anois níl aon deifir le leaids na Mí. Faighte anseo ag Ciarán Caulfield, Ciarán Caulfield, isteach fada le Rory Kinsella, Rory Kinsella. Seán Emmanuel anois, fear lár na páirce, Seán Emmanuel. Tiocfaidh sé isteach ar an gciotóg. Seán fós ag imeacht siar a théann sé arís agus fós Contae na Mí ag coinneáil seilbh na peile. Thomas Corbett anois, fear an t-ionadaí isteach luath sa gcéad leath. Isteach sa spás, Corbett isteach chomh fada le Rory Kinsella, tabharfaidh Rory Kinsella faoi na postaí, á go hálainn. Sin scór álainn ar fad ó taobh amháin na páirce go taobh amháin eile. Stafford isteach chomh fada le Kinsella agus go réidh, go deas, go paiteanta ag Rory Kinsella thar an trasnán agus sin cúilín gleoite ansin ag fear an 40 slat na Mí. Rory Kinsella mar sin. Cúilín gleoite agus bhuel tá sé ag imirt sárchluiche anseo go leaids na Mí. 1-9 atá acu sin in aghaidh 0-6 anois agus ceapadh b'fhéidir go mbeidh briseadh uisce ann. Contae na hIarmhí anois ag iarraidh dul chun cinn. Déanta go maith ansin ag cosantóir na Mí. Ceann greamú crua déanta ansin aige. Faighte i lár na páirce Conor Gray. Conor Gray. Tugann sé an pas ansin fada le Oisín Kelly. Oisín Kelly chomh fada le Seán Emmanuel. Seán Emmanuel. Tá fear taobh leis. Sin é Ciarán Caulfield. An tiománaí is an peileadóir Caulfield. Isteach ansin. An marc b'fhéidir faighte ag Aaron Murphy. Ní éiríonn leis an marc. Á, casann sé. Bhfuil sí sin ann? Tá sí sin. Á, sin trua mar bhí sí sin thar barr. Ach ar dheis agus ar fóraoil agus ionadaí eile teacht isteach anois go go Contae na hIarmhí. Agus sin é Oliver McNamara, fear Mhuileann gCearr ag teacht isteach agus Oliver teacht isteach. Agus muid arís ag fanacht. Feicimid cé atá théis páirc a fhágáil ach Sé uimhir 9 atá théis an pháirc a fhágáil, Dylan Murtagh. Cic amach tógtha anseo ag Jamie Mulkerrin. Jamie ó ceann deas ansin ag Sam Smith ach ní éiríonn leis í a phiocadh suas. Faighte ar ais anois ag leaids na Mí. Contae na Mí anois Thomas, Thomas Corbett. Á, botún déanta ag Corbett. Mossy Corbett, botún déanta aige. Greamú maith déanta ansin ag Mossy Corbett an dara huair agus déanta go deas aige. Seo le Podge Quinn anois agus ní haon ceann is fearr anois ag Tom Cloonan. Tom Cloonan ar ais chomh fada le fear an 40 slat sin Senan Baker. Tá sé go domhain ina leath féin ach níl aon rogha aige mar ní mórán de sheilbh na peile dul suas ag Contae na hIarmhí. Dul chun cinn anois tá Oliver McNamara, Oliver McNamara siar a théann sé. Tá fear an taobh seo leis mar a fheiceann sé. Anois tá Seán Leach, Seán Leach ag iarraidh chun cinn. Seán chomh fada le Brian Cooney, Brian Cooney ar ais agus anois tá Contae na hIarmhí ag bogadh. Seo le Senan Baker, Senan Baker tá fear taobh istigh. Bhfuil siad in ann cúlú? Senan Baker tabhairt faoi chúl. Ó! Sábháil iontach déanta ag Billy Hogan. B'fhéidir gur cheart do Senan Baker dhul isteach beagáinín níos faide ach thug sé faoi chúl cheapfainn ceart go leor. Agus Billy Hogan, bhuel, rinne sé cinnte dhó, chuir sé a mhéir agus a chrúba leis thar an trasnán. Cúilín atá ann do chontae na hIarmhí. Ó Senan Baker a bhí ag dhul chun cinn ach b'fhéidir gur fear taobh istigh dhó. Ach roghnaigh sé gan an ceann sin a thógáil agus, bhuel, 1 9 0 7 anois agus contae na hIarmhí fós ag gnóthachtáil go leor lár na páirce. Sin é Ciarán Caulfield arís. Ciarán ag imeacht. Ciarán, ceathracha slat amach. Ciarán Caulfield fós ag imeacht. Tá fear taobh istigh. Ciarán Caulfield. Bhfuil sé in ann pas a chur isteach? Fada le Rory Kinsella, Rory Kinsella, ó! Ar dheis agus ar fóraoil agus, bhuel, bhí 'fhios ag Rory go raibh sé sin thar a bheith, thar a bheith gar. An Ciarán Caulfield ag briseadh síos tríd an lár sin, an pas chomh fada le Rory Kinsella. Thug Rory faoi chúl ach d'éalaigh sé ar dheis agus ar fóraoil agus an briseadh uisce againn anseo sa dara leath agus tá Contae na Mí chun cinn, 1-9 in aghaidh 0-7. cluiche réidh le tosú anseo in athuair agus Contae na hIarmhí anois, cúl báire Jamie Mulkerrins. Cúpla ceann fada buailte ag Jamie go dtí seo sa dara leath. Díreach réidh le tosú agus 20 nóiméad caite ar an gclog anseo, 10 nóiméad fágtha. Contae na Mí chun cinn, 1-9 le 0-7. Agus Jamie Mulkerrins, ceann mór millteach i lár na páirce, tiocfaidh triúr nó ceathrar suas san aer. Í faighte ansin ag Contae na Mí arís ag Oisín Kelly. Oisín Kelly chomh fada le Seán Emmanuel. Seán Emmanuel fós ag imeacht. Seán faoi bhrú. Tá sé ceathracha slata amach. Tá brú tagtha ar Seán. Bhfuil sé in ann an pas a chur an taobh eile den pháirc? Tá sé in ann pas an t-am sin. Déanta go deas ag leaids na Mí. Faighte anseo ag Contae na Mí. Bhfuil siad in ann tabhairt faoi chúl anseo? Déanta go deas anseo. Á, cúl iontach ansin! Cúl iontach ag John McDonagh. Báite go cáinneán na heangaí agus bhuel níl aon dabht faoi, sin cúl a bhí ag tíocht. Déanta go deas ag John McDonagh, uimhir 10 ar a dhroim, cúl iontach ar fad agus, bhuel, níl aon dabht faoi ach níor fhág sé seans i gcúl na hIarmhí ag Jamie Mulkerrins ansin agus báite go cáinneán na heangaí agus, bhuel, bhí sin cúl a bhí ag teastáil agus bhí ag tíocht ag Contae na Mí agus Jamie Mulkerrins anois i gcúl na hIarmhí agus John McDonagh le cúl iontach ansin. Anois tá seans ag Senan Baker. Senan Baker dul chun cinn. Senan fós ag tabhairt faoi na postaí. Casfaidh sé siar. Bhfuil seans ar chúl anseo ag Mikey Moffitt ach bhuel cic saor a bheas ann. Agus ní dóigh liom go n-oibreoidh sé sin go leaids na hIarmhí. Caithfidh siad b'fhéidir cúl a aimsiú. Ceann gearr tógtha anseo agus é faighte anseo ag Jake Costello. Jake Costello brú chun cinn. Jake, gabhfaidh sé bhróig léi, caithfidh sé bhróig léi ach bhuel, botún b'fhéidir déanta ag leaids na hIarmhí ansin, b'fhéidir gur cheart dóibh an cúl a bheith tógtha, an cúilín a bheith tógtha as an gcic saor ach bhuel, cic amach a bheas ann anois arís an t-am seo go leaids na Mí agus Billy Hogan ach an cúl sin a fuair John McDonagh, cúl iontach ar fad. Agus cúl báire na Mí, Billy Hogan, breathnú chun cinn, go leor leor spás aige le bualadh isteach ann. Go Billy fada, taobh seo den pháirc, suas a na leaids móra lár na páirce, déanta go maith ansin ach ní fhaigheann cé na leaids móra chomh suas, ní fhaigheann aon acu an liathróid sin a phiocadh suas. Cic isteach sa spás ansin faighte ag Mikey Moffitt, Mikey Moffitt, siar a théanns Mikey chomh fada le Padraig Jake Costello, Jake Costello, tá an liathróid tá, tá sé in ann í a isteach chomh fada le Oliver McNamara, Oliver McNamara, anois tá b'fhéidir tá leathsheans ag Contae na hIarmhí, seo do Darren McQuaid, Darren McQuaid, isteach anseo chomh fada le le Callum Cruise, Callum Cruise, Callum Cruise go hard, Callum Cruise ar chlé agus ar fóraoil ag Callum Cruise agus bhuel, seans b'fhéidir a bhí acu ansin le dhá chúilín anois a aimsiú ach ní raibh leo ceachtar acu sin a aimsiú. Agus deis eile arís le aththús nó restart a thógáil ag Billy Hogan. Billy Hogan, ceann, á, sin cic álainn isteach sa spás ach b'fhéidir go ndeachaigh an ghrian sa mullach ag Conor Gray. Faighte anseo ag Seán Leach, captaen na hIarmhí, captaen na hIarmhí, go leis. Tá triúr de leaids na Mí timpeall air. Seán Leach fós ag imeacht. Seán ag imeacht leis. Tá sé 14 slata amach ach déanta go maith ansin agus greamú iontach déanta ansin ag Ben Moran agus an cosaint mhaith. Seán Emmanuel istigh i lár na páirce anois. Seán ag breathnú chun cinn. Tá fear taobh istigh dhó ach déanann sé críonnacht buaileann sé amach sa spás. Sin liathróid álainn isteach sa spás ag Ruairí Kinsella ach preabann sí agus faighte ansin ag Tom Kelleher, déanta go deas ag Tom Kelleher agus léargas deas déanta ag Tom Kelleher isteach anseo chomh fada le Oliver McNamara, Oliver McNamara ar ais ag Kelleher. Contae na hIarmhí anois ag iarraidh breathnú chun cinn, fear istigh i lár na páirce, sin é Mikey Lynam, Mikey Lynam, anois tá sí faighte ag Brian Cooney, Brian Cooney. Brian Cooney ag iarraidh Mikey Stafford a aimsiú. Faighte ag Stafford ar an dáiríreacht. Casann Stafford. Tá, b'fhéidir, tá Mikey Moffitt, Mikey Moffitt, Moffitt fós ag imeacht. Mikey ar an líne 4 5. Siar a théanns Mikey Moffitt agus caithfidh sé an liathróid a choinneáil leis. Mikey Moffitt isteach sa spás anseo ag Callum Cruise, Callum Cruise ach botún déanta ag Callum Cruise ansin agus léite go deas ag fear na Mí agus í faighte ar ais ag cúl báire na Mí, sin é Billy Hogan. Billy anois agus Contae na Mí anois ag iarraidh an tseilbh seo a choinneáil agus níl aon deifir orthu. Tá fear istigh i lár baill, sin é Oisín Kelly. Oisín Kelly, siar a théanns Oisín, fear eile taobh leis agus sin an brú atá Contae na Mí ag cur agus ansin bogann siad le luas lasrach anseo agus an cé eile ach Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield, fear Áth Troim, Ciarán Caulfield fós ag imeacht. Ciarán fós ag imeacht ceathracha cúig slat amach. Casann sé siar chomh fada le Eoin Frayne, Eoin Frayne, tá tá fear taobh le Eoin Frayne, sin liathróid isteach sa spás álainn, ní éiríonn le, ní éiríonn le Liam Stafford í a phiocadh suas an chéad uair, faigheann sé ar ais í agus é déanta ar ais anseo ag Contae na Mí, Eoin Frayne fós ag imeacht, tá tá Eoin taobh istigh, bhfuil sé in ann cúl, tabhairt faoi chúilín, á, sin cúilín iontach ar fad ansin ag Eoin Frayne, choinnigh sé ag imeacht, bhí sé tarraingthe ar chlé, tarraingthe ar dheis ach d'éirigh le Eoin Frayne í a chur thar an trasnán lena chiotóg agus sin cúilín iontach ar fad ag an gcaiptín agus 2-10 atá anois ag Contae na Mí, 0-7 ag Contae na hIarmhí ach déanta iontach ar fad ag Eoin Frayne agus bhuel sin scór iontach ag an lántosach agus caiptín na foirne agus Jamie Mulkerrins anois leis an ceann seo a thógáil. Ceann ard an taobh eile den pháirc, déanta go deas ansin ag. Cúl báire na hIarmhí faoi bhrú ansin an t-am sin bhí Podge Quinn ach éiríonn le Podge dul chun cinn. Faighte anseo ag Senan Baker. Senan Baker. Tá sé éalaithe istigh. Senan. Tá sé b'fhéidir dhul síos ar an liathróid seo agus cliseadh déanta go maith ag Senan. Casann sé Seán Emmanuel taobh amháin. Casann sé Seán Emmanuel taobh eile. Senan Baker fós ag imeacht. Senan Baker gearr isteach. Feall déanta ar Senan Baker. Riail na buntáiste ach bhuel cleamhnais an t-am sin. Agus cic saor a bheas ann go Senan Baker agus go Chontae na hIarmhí. Agus deifir ar Danny McCartan anois an ceann seo a thógáil b'fhéidir. An dtriailfidh sé cúl? Níl fhios a'm, ní dóigh liom é. Beidh sé sásta na phointí, cheapfainn. Bhfuil sé dhul isteach nó tá an réiteoir. Chris O'Dwyer á tharraingt isteach sa lár, mar sin b'fhéidir go dtabharfaidh sé faoi chúl. Tá cúl ag teastáil ó leaids na hIarmhí. Danny McCartan. Bhfuil sé in ann tabhairt faoi chúl anseo fear an bhualadh gearr. Tabharfaidh sé, buailfidh sé íseal, buailte íseal, déanta go maith ansin ag Billy Hogan i gcúl na Mí agus sábháil déanta ansin aige. Ní raibh aon dabht faoi gur thug Danny Carton. Ach ní raibh aon rogha aige dháiríre leis an chaoi atá clár an scóir, clár an scóir anseo. Liam Stafford anois agus an liathróid ag leaids na Mí agus iad ag bogadh amach arís. So Ben Donnelly déanamh go maith. Ben Donnelly isteach go lár na páirce, isteach chomh fada le Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield an taobh seo tá Conor Gray. Conor Gray. Tá inneall iontach ag an bhfear seo Conor Gray. Tá sé 60 slat amach. Tá sé 50 slat amach. Anois tá sé 40 slat amach. Tá sé fós ag imeacht fear lár na páirce. Conor Gray fós ag imeacht leis. Tugann sé pas láimhe ansin an taobh eile den pháirc agus í déanta go deas anseo ag Eoin Frayne. Eoin Frayne. Coinneoidh Eoin Frayne seilbh na liathróide. Faighte anseo arís anois ag John McDonagh, John McDonagh, pas láimhe an taobh seo, bhfuil sé in ann casadh thimpeall Aaron Murphy, Aaron Murphy, an taobh amháin, tá Aaron Murphy ag iarraidh pas isteach fad le Ruairí Kinsella, an dtabharfaidh Ruairí faoi na postaí, ní thabharfaidh, las sé siar agus níl aon deifir ar Ruairí, Ruairí fós ag imeacht, an tsólóid déanta ag an dá chois agus Ruairí fós ag imeacht, siar a théann sé, fear taobh istigh, sin é Oisín Crean, fear scrín, Oisín Keogh atá tagtha isteach, Oisín fós ag imeacht, fear mór láidir Oisín, bhfuil sé in ann tabhairt faoi na postaí, tabharfaidh sé fada le Ciarán Caulfield, tabharfaidh Ciarán Caulfield faoi na postaí, bhfuil sí sin ann, á, sin cúilín gleoite ansin ag an dual star anseo, atá i gContae na Mí, sin é Ciarán Caulfield, déanta go hálainn aige lena chiotóg agus sin cúilín álainn ar fad, ceann de na himreoirí is fearr atá feicthe againn ar an bpáirc tráthnóna, Ciarán Caulfield á sheoladh thairis an trasnán, cé go bhfuil uimhir 7 ar a dhroim, is cinnte go bhfuil sé léirithe tráthnóna aige go bhfuil sé in ann imirt agus na cúilíní a aimsiú, sin cúilín gleoite ar fad. ag Ciarán Caulfield ansin agus, bhuel, tá sé thar a bheith suntasach go bhfuil luas ag leaids na Mí agus fear atá luas aige sin é Ciarán Caulfield, déanta go hiontach ansin aige agus chaithfeá a rá go raibh Contae na hIarmhí ag iarraidh a bheith ag cur stop leis na hiarrachtaí sin ach dháiríre tá sé deacair mar bhailigh siad síos chuile shórt ach fós d'oibrigh Contae na Mí an spás agus níl fear níos fearr ná Ciarán Caulfield le cúilíní mar sin a aimsiú. Ceann mór millteach ard ag Jamie Mulkerrins i lár na páirce. Jamie ag gabháil amach. Déanta go maith ag Brian Cooney i lár na páirce. Brian ag breathnú chun cinn. Bhfuil fear taobh istigh? Sé Mikey Moffitt atá istigh. Ní éiríonn le Mikey a aimsiú. Déanta go maith ansin ag Ben Moran. Cluiche iontach déanta ag Ben Moran. Imní Ben Moran sa gcluiche seo agus í faighte anseo ag fear eile théis imirt go maith, John McDonagh. John McDonagh. Liathróid mór ard anois i dtreo Eoin Frayne. Bhfuil Eoin Frayne taobh istigh? Ah, ní éiríonn le Eoin Frayne í a phiocadh suas an chéad uair agus éiríonn le Tom Cloonan an preabadh a léamh agus feall déanta ar Tom Cloonan ach d'fhéadfadh Eoin Frayne a bheith éalaithe isteach an t-am sin. Anois tá Contae na hIarmhí ag dul ar an ionsaí. Oliver McNamara. Oliver McNamara. Tá Seán Emmanuel taobh istigh dhó ach cuireann Seán Emmanuel brú ach éiríonn le McNamara a dhul chun cinn. McNamara isteach sa spás anseo ag Callum Cruise. Callum Cruise. Amach chomh fada le Mikey, Mikey Moffitt, Mikey Moffitt ar ais ag Cruise, taobh seo den pháirc anois dá fear, sin é Darren McQuaid. Tugann sé an liathróid chomh fada le Podge Quinn, Podge Quinn. Preabann sí uaidh Podge Quinn agus ní éiríonn leis í a phiocadh suas an chéad uair. Podge fós ag imeacht. Agus déanta go maith ansin agus déanta go maith an t-am sin ag Oisín Kelly agus brú curtha air ach cic sleasa a bheas ann. Go Chontae na hIarmhí. Callum Cruise, cic saor a bheas ann, seachas cic sleasa. Podge Quinn, Podge 45 slat amach, a deir sé, ceann mór idir imeall na cearnóige, ceann isteach sa spás ansin ag Seán Leach ach ní éiríonn le Seán Leach í sin a fháil agus bhuel scaoileann Ben Con Donnelly leis sin agus ní bheidh aon deifir ar Billy Horgan leis an ceann seo a thógáil. Sábháil déanta aige níos túisce ó Danny McCartan. Ach ní bheidh aon deifir air agus thart ar 90 soicind fágtha againn anseo san Uaimh. Agus Billy Hogan. Agus an ceann seo. Deartháir leis Harry, Harry Hogan mar ar phainéal sinsir na Mí chomh maith. Agus col ceathracha le Shane agus Conor Hogan a d'imir le Nua Eabhrach sa gcraobh shinsir peile. Mar sin tá sa mianach ag Billy Hogan seo. Agus déanta go deas ansin aige agus Ciarán Caulfield anois. Ciarán fós ag imeacht agus feiceann sibh an luas ag Ciarán Caulfield. Ciarán Caulfield fágann sé Brian Cooney taobh thiar ó Ciarán Caulfield dul chun cinn. Cic spás ag Ruairí Kinsella. Ruairí Kinsella íseal. Ruairí Kinsella go coirnéal na heangaí agus sin cúilín álainn ar fad. Ciarán Caulfield leis an liathróid isteach sa spás agus Ruairí Kinsella, bhuel ní bhfuair sé láidir í, ní bhfuair sé ard í. Bhuail sé go deas réidh bog, nós a dhéanfadh an Gooch fadó, deas réidh bog isteach go coirnéal na heangaí ag Ruairí Kinsella agus é déanta go hálainn. Sin cúl, an tríú cúl atá aimsithe ag Contae na Mí agus dháiríre ní raibh seans ag Jamie Mulkerrins ach Caulfield agus Kinsella, imreoirí iontach anseo do Chontae na Mí agus í sin faighte go hálainn ansin ag Contae na Mí. Lár na páirce anois arís agus faighte an t-am seo ag Contae na hIarmhí. Seo do Darren McQuaid, Darren McQuaid, botún déanta ansin aige agus í faighte ag Ben Moran. Ben Moran faoi bhrú agus feall déanta ar Ben Moran agus Ben Moran. Caitheann sé an liathróid suas chomh fada le Seán Emmanuel, Seán Emmanuel ag Rory Kinsella, Rory Kinsella, fear an dá slat, tá fear taobh istigh dhó. Sin déanta ansin ag Bowden, ansin ag Eoin Frayne, Eoin Frayne. Bhuel, greamú. Eoin Frayne, beidh cic saor anseo aige agus muid díreach tarraingthe isteach 30 nóiméad agus tógfaidh captaen na foirne an ceann seo. Tógfaidh Eoin Frayne, captaen na foirne, fear Droim Seabhra. Agus níl aon dabht faoi go bhfuil sé ag imirt sárchluiche anseo. Eoin Frayne ag tógáil an ceann seo, dhá mbualadh go hard, dhá mbualadh go ar chlé. Ar chlé a bhuaileann Eoin Frayne an ceann sin agus, bhuel, ní chuirfidh sé sin isteach mórán ar lántosach na Mí mar tá cluiche iontach imrithe aige agus, bhuel, tá na Mí ar a sáimhín só, 3 1 go 0 7 agus Jamie Mulkerrins. Ciarán Caulfield fágáil fágáil na páirce agus ní aon dabht faoi Ciarán Caulfield fear Áth Troim cluiche iontach imrithe aige. Agus an bainisteoir agus lucht bainistíochta thar a bheith sásta leis. Agus cic amach a bhéas anseo ag Jamie Mulkerrins. Jamie. Ní raibh mórán seans aige dháiríre na cúil a fuair Contae na Mí le bheith féaráilte agus Jamie ag bualadh ceann amach i lár na páirce. Éiríonn leaids móra na Mí i lár na páirce ach faighte ansin ag Contae na hIarmhí. Contae na hIarmhí agus an t-am seo seo Darren McCabe. Darren McCabe siar féin isteach fada le Tom Kelleher. Tom Kelleher isteach go lár baill. Tom Kelleher anois isteach fada an t-am seo seo le Mikey Lynam. Mikey Lynam a shábháil cúl níos túisce do chontae na hIarmhí. Isteach ceann isteach sa spás ach déanta agus léite go deas ag Ben Moran. Ben Moran go maith ansin agus é déanta go deas aige go sciobthaí agus cé go bhfuil an cluiche seo thart mar chomórtas, comórtas, tá Contae na Mí fós ag imeacht. Rory Kinsella. Tá Rory Kinsella 14 slat, 30 slat amach ó chúl na hIarmhí. Rory Kinsella, casfaidh sé isteach ar an deasóg, an dtabharfaidh sé faoi na postaí. Tabharfaidh Rory Kinsella faoi na postaí. An bhfuil sí cruinn? Níl sí cruinn. Ní dóigh liom go bhfuil agus níl. Agus maor cúil ag rá go bhfuil sí ar chlé agus ar fóraoil ach tá neart scóráilte ag Rory Kinsella go dtí seo an tráthnóna seo mar sin ní chuirfidh sin isteach ná amach air agus Jamie Mulkerrins fáil faoi réidh leis an gceann seo a bhualadh agus ní dóigh liom go mbeidh mórán eile le bualadh amach ag Jamie Mulkerrins. Déanta go deas ag Jamie Mulkerrins agus faighte ansin ag ag Callum Cruise, Callum Cruise faoi bhrú ach mar thosach níl sé ag iarraidh bheith thiar ansin. Déanta go deas agus Tom Kelleher faighte aige i lár na páirce anseo, Tom Kelleher agus an dummy beag déanta ag Tom Kelleher. Faigheann Mikey Lynam an liathróid arís agus Mikey Lynam faoi bhrú agus bhuel tá Kelleher arís aige ach déanann Mikey Lynam ceann isteach i lár na páirce ach tá sí sin ró-ard agus léite arís ag leaids Chontae na Mí an t-am seo. Seo John McDonagh fuair cúl sa gcéad leath, tús an dara leath agus cúl iontach a fuair John McDonagh sa dara leath sin agus bhuel an réiteoir ag rá go bhfuil cic saor anseo do Chontae na Mí. Ní dóigh liom go mbeidh mórán eile sa gcluiche seo agus Conor Gray. Seilbh na liathróide ag Conor Gray anseo. Conor Gray ach b'fhéidir an ceann scaoilte a bhfuil sé gan tráthnóna agus Tom Kelleher. Ceann lár na páirce anseo ag Darren McQuaid, Darren McQuaid. Isteach anseo ag Seán Leash, captaen na foirne. Cinnte gur throid Seán go dtí'n deireadh. Déanta go deas ansin ag Ben Donnelly agus í léite go hálainn ansin ag Ben Donnelly. An dá Ben ag dó agus ag Ben Donnelly agus Ben Moran. Cluichí maith imrithe acu agus Contae na Mí anois ar a sáimhín só agus liathróid anseo ag Seán O'Donoghue. Isteach lár baill ag Oisín Kelly, Oisín Kelly. Leathchúlaí láir. Contae na Mí anseo. Taobh seo ag Thomas Corbett. Seán Emmanuel. Fear lár na páirce. Déanta go deas ag Brian Cooney ansin agus a fliceáilte suas aige. Déanta go hálainn ag Brian Cooney. Éirigh sí phiocadh suas an dara agus an tríú uair ansin agus bhuel tháinig tháinig Ben Moran cheapfainn an t-am sin isteach lena bhróig agus feall a bhí déanta ansin. Brian Cooney fós ag imeacht leis. Caithfidh sé b'fhéidir é scaoileadh isteach. Brian Cooney scaoileadh sé isteach. Scaoileadh sé isteach i dtreo an chúil. Tá fear taobh amuigh dhó. Siod é Contae na hIarmhí anois ag iarraidh dul chun cinn. Bhfuil siad in ann Senan Baker a aimsiú? Senan Baker dul chun cinn cé go raibh b'fhéidir Oliver McNamara a dhul thimpeall air. Roghnaigh sé coinneáil air agus Senan. Caithfidh sé tabhairt faoi chúl anseo. Níl aon dabht faoi nó go gcuirfidh sé thairis an trasnán mar tá an cluiche tá an cluiche seo thart mar chomórtas dháiríre. Agus bhuel Senan Baker siar a deir an réiteoir leis dhul ann agus thug sé den talamh an t-am seo. Agus an réiteoir leis go sé a dhul siar chomh fada leis an líne slat is 20. Tá mé cinnte go gcuirfidh Senan b'fhéidir thairis an trasnán. B'fhéidir go dtabharfaidh sé faoi chúl. Senan seasta siar níl sé tógáil mórán staidéir air agus í sin lag-iarracht níl sé ag iarraidh chur thairis an trasnán nach raibh ach sin é tá an bua faighte ag Contae na Mí anseo agus an bua faighte acu go héasca dháiríre ar Chontae na hIarmhí. Siad Contae na Mí ag tabhairt aghaidh ar an chéad bhabhta eile. Contae na Mí gnóite acu anseo. 3 1 a bhí ag Contae na Mí, 0 7 ag Contae na hIarmhí anseo i bPáirc Tailteann san Uaimh. Atá b'fhéidir, seans acu anseo cúilín a aimsiú agus sin é uimhir 15, uimhir 15 agus sin é Danny McCartan, déanta go deas ag Danny, seolta thairis an trasnán ach botún b'fhéidir déanta nuair a thug sé an pas, siar chomh fada le Danny McCartan, Danny McCartan ag imeacht leis, Danny isteach chomh fada lántosach, Mikey Moffitt, Mikey Moffitt faoi na postaí, tabharfaidh sé faoi na postaí agus í sin aimsithe. Díreach beidh sé in ann í a chur thairis an trasnán, Seán. ag bualadh, Seán ag bualadh go maith, tá sí sin ag breathnú go maith, bhain sí taobh istigh, ó, casadh sí, déanta go maith ansin ag cúl báire na Mí, Billy Hogan, déanta go maith ag Billy Hogan, leis ag imeacht, tá Seán fós ag imeacht le luas throttle, lena chiotóg, an solo beag, ar ais ag Caulfield an t-am sin agus feall déanta air agus feall amháin eile, John McDonagh, John McDonagh, dul chun cinn, John McDonagh ag breathnú, an dtabharfaidh sé faoi na postaí lena chiotóg, tabharfaidh sé faoi na postaí, á, sin scór an lae. Cheapfainn ag John McDonagh. Sin cúilín gleoite ansin ag tosach. Agus Jamie Mulkerrins ag ceann mór millteach i lár na páirce. Jamie ag dul amach. Déanta go maith ansin ag Seán Seán O'Maniel. A leithéid de ghabháil ansin i lár na páirce ag Seán O'Maniel. Stró ar fear beag na hIarmhí agus naoscaire na hIarmhí leis an gcic saor seo. Cuirfidh sé cúl idir na foirne arís. Danny McCartan go deas bog thairis an trasnán agus cúilín eile. Bhí sciobtha ag Mikey. B'fhéidir nach an ceann is fearr a thóg sé ach í faighte ansin ag Warwick Kirby. Warwick Kirby, Ó, b'fhéidir go raibh, bhí cinnte seans ansin ag na hIarmhí ach ní dheachaigh Ruairí Kinsella isteach isteach sa spás ansin ag iarraidh Conor Gray a aimsiú. Conor Gray amach fad le Alan Boden. Alan Boden thairis an trasnán. Sin cúilín álainn foirne ansin ag leaids na Mí agus ar Conor Gray ní deir an réiteoir agus déanta go maith ansin aige. Déanta, ó! Iarracht déanta ansin ag Alan Boden agus tharraing air ar stíl an tsacair ach Mark Coffey, go leor seilbh na peile feicthe ag Mark sa dara leath. Mark isteach sa spás, déanta go hálainn. Sin iarracht álainn ag Mark Coffey isteach fad le John McDonagh. John McDonagh thairis an trasnán agus uimhir 10 agus uimhir 12. Cúilín inspioráideach anseo ó chaiptín na foirne, Seán Leach, í buailte sách fada, bhfuil sí sách cruinn? Tá sí sách cruinn agus cé go ndeachaigh Billy Hogan suas ar an maide trasna, ní raibh sé in ann an pas isteach chomh fada le John McDonagh. John McDonagh ar ais anois, tá seans anseo ar chúl, seans ag Ruairí Kinsella, Ruairí Kinsella, oh sábháil iontach déanta ag Jamie Mulkerrins, oh agus sábháil iontach eile déanta ag leaid. Fear an t-ionadaí isteach luath sa gcéad leath. Isteach sa spás, Corbett isteach chomh fada le Ruairí Kinsella, tabharfaidh Ruairí Kinsella faoi na postaí, á go hálainn. Sin scór álainn ar fad ó taobh amháin na páirce go taobh amháin eile. Baker tá fear taobh istigh, bhfuil siad in ann cúlú, Senan Baker tabhair faoi chúl, ó sábháil iontach déanta ag Billy Hogan, b'fhéidir gur cheart do Senan Baker dhul isteach beagáinín níos faide ach thug sé faoi chúl, cheapfainn ceart go leor. An pas a chur an taobh eile den pháirc, tá sé in ann pas. An t-am sin, déanta go deas ag leaids na Mí. Faighte anseo ag Contae na Mí, bhfuil siad in ann tabhairt faoi chúl anseo. Déanta go deas anseo. Á, cúl iontach ansin! Cúl iontach ag John Mc. Agus é déanta ar ais anseo ag Contae na Mí. Eoin Frayne fós ag imeacht. Tá Eoin taobh istigh. Bhfuil siad in ann cúl, tabhairt faoi chúilín. Á, sin cúilín iontach ar fad ansin ag Eoin Frayne. Choinnigh sé ag imeacht. Tá cúl ag teastáil ó leaids na hIarmhí. Danny McCartan. Bhfuil sé in ann tabhairt faoi chúl anseo, fear an Mhuilinn gCearr, tabharfaidh sé, buailfidh sé íseal, buailte íseal ach déanta go maith ansin ag Billy Hogan i gcúl na Mí agus Oisín fós ag imeacht. Fear mór láidir Oisín, bhfuil sé in ann tabhairt faoi na postaí, tabharfaidh sé fada le Ciarán Caulfield, tabharfaidh Ciarán Caulfield faoi na postaí, bhfuil sí sin in ann, á, sin cúilín gleoite ansin ag an dual star anseo. Ag Ciarán Caulfield, Ciarán Caulfield, fágann sé Brian Cooney taobh thiar, Ciarán Caulfield dul chun cinn, cic isteach sa spás ag Ruairí Kinsella, Ruairí Kinsella íseal, Ruairí Kinsella go coirnéal na heangaí agus tá mé cinnte go gcuirfidh Senan b'fhéidir thairis an trasnán. B'fhéidir go dtabharfaidh sé faoi chúl. Senan seasta siar níl sé ag tógáil mórán staidéir air agus í sin lag-iarracht níl sé ag iarraidh a chur thairis an trasnán ach.